Duit banyak, rai belagak, sayang sikok tu lah. Cewek dak katek. Ai, pakai cewek tu lah. Duduk depan tu lah ni, Mak. Yang kita gitu. Nyanyi lagu apa lah, Mak, eh? Lagu lah, lagu oncak gitu. Bukan lautan, hanya kolam susu. Pagi-pagi kito ngopi rokok Samsu. Ai, cewek mano lah ini? Lagaknyo, caknyo. Dek. Dek, oi. Cak sombongnyo, eh. Tidak mano lah tadi, eh. Tidak belagak, tidak. Parah itu lah. Eh, lokak dulu. Siapa lah kenal kita, eh? Ujan. Oi, ngapa kau? Sini dulu. Aku dak ada omongan. Sini dulu. Ngapo, Ceng? Kau tadi manggil aku tadi ngapo? Kau tahu dak? Ado cewek belagak, besak tinggi. Ah, mulus dah pokoknyo dah. Gilo kalu kau nyingoknyo. Cinto. Kurus. Rambutnyo panjang apo? Setengah pendek lah. Oh, itu mungkin. Wah, iyo, tahu, tahu, tahu aku. Budak yang baru, bedeng baru itu nah kali. Kali nian, dak tahu jugo aku. Bedeng Marasid, bedeng Marasid. Kali nian. Dio kau jingok dewek, jemek lah dio kemarin lewat. Sorry dah tegal metu eh. Iyo. Ah, tapi caknyo budak tu dak bagus kong dengan kau. Nah, kau jingok, kau tu jingok. Nah, kau dak pacak ngomong-ngomongnyo. Tapi nian lah dak pantes nian budak tu untuk kau, dak pantes nian budak tu untuk kau. Nah, kau nak jingok be, kau jingok dulu. Biaso be je kan, jingok dulu kan. Itu, itu. No. Belagak aja. Coba kau celikin dulu. Kau cak belagak dikit tapi. Cak Ariel Noah sudah. Oi, belagak yang aku cak. Ada dapat cewek. Assalamualaikum. Oi, Ceng. Cak suara Ican ni. Masuk, Ican. Oh, ada kunci. Oi, nak mano kau hari ni, oi? Masuk, Can, duduk sini dulu. Gesar dulu gitu. Sini. Ai, cak keren lagi, nak mano kau? Nak marah cak kemarin, mau kan cak belagak ini lagi. Jadi masih tu lah kau nak marah budak itu. Kau dak nengok. Nengok ni cak belagak ni, Can, cak Can. Sudah. Besar, tinggi, putih. Segala kau pokoknyo. Tiap kalau ngesal sama kau. Cak uji wong tu putih dalam darah budak itu. Iyo, tahu nian aku. Kurus, tinggi, langsing, berdada rata. Percayo aku omongan kau, kau mudik, kau percayo aku. Kau jelek kagek, eh. Kau jelek. Serah kau pokoknyo, yang penting aku sebagai kawan sudah ngasih kau saran. Selebihnyo, terserah kau pokoknyo. Ah, kau jelek. Ngomong-ngomong kau ni, dia nak marahinyo. Segala kau nak ngomong aku apo. Yang penting budak tu idak pantas buat kau. Ah, cocok nian sama aku dak itu. Segala kau pokoknyo. Nian cocok nian, Cak. Gerejo lah kau pokoknyo. Setuju kau tu. Bukan dak setuju. Aku tu tahu budaknyo kan, itulah aku omong kau tu dak pantas untuk dio. Sudahlah. Ini bae kau sama aku. Ah, tekatik. Nah, cak lah sore ya. Iyo. Lah sore ya. Eh, ngapo kau sore? Kan kito tadi nak liwat. Yang mano? Cewek di kau itu? Iyo. Eh, ya depan. Masih yakin? Yakin nian aku. Yakin? Sedikit melok aku. Yakin? Nah, budak masih dak percaya. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Kencang. Ayo, ayo. Sedikit. Ayo. Ayo. Ya sudah, ayo, ayo. Bukan banyak. Pintar dari Pak Iko. Beberapa saat kemudian. Ai, kau Ipal, Ipal. Mano, kata kau udah lewat. Lewat lagi, oh. Paling cak 5 menit lagi, lewat. Yakin ya kan? 5 menit terus. Oh, kau tak tahu, Cak. Aku jangan ke 5 menit. Seminggu lagi aku tunggu budak tu. Budak tu begawe apo kuliah? Kat mano budak? Haram lah, men tahu. Pokoknyo liwat sino tiap hari. Aku jangan-jangan sore-sore keluar. Idak, aku tu mikir sikok, Jan. Sore-sore keluar, madak kau ngapo? Aku tu mikir sikok, Jan. Kalu budak tu nak nyari perhatian aku nian. Cerak tu. Ah, sekarang kau lah dah, pokoknyo dah. Caknyo perhatian aku. Aku lah ngomong ni. Lah cinto caknyo. Berajo lah kau, kendak lah kau, mati lah kau. Ah, kau tu cak ini nian sama aku. Segala kau kong dah. Kau tu cak ini nian, aku duit banyak, rai belagak. Men sikok tu cewek katik aku ni. Nah, itu nak kencing tu. Iyo, budak yang mano nak metu dari tadi ni? Tunggu denget, sabar tu. Kalu cinto tu jangan ke denget, lamo lagi tunggu. Apolagi cuman waya-waya bemenit mak ini. Tahan nyawo kau nunggu model mak ini. Kalu cinto sudah kan, tai kucing lagi kasih coklat. No, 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 no. Hai, kong, kong. Mabai men aku makan tai kucing. Boleh dong, lebat dong. Tak, jadi. Pakai lah itu, boleh. Itu. Iyolah yang aku ngomong kemarin itu. Iyo, aku marah lah. Sudahlah, oi, kau ni kencing. Kau dak waras kau ni. I love you, babe. I love you. Apa itu? Apa? Nian apo? Nian, belagak nian. Sudah, laju lah. Apa dapat lagi ni sekarang? Eh, tunggu. Ngapo, Kak? Ngapo, Kak? Ngapo, Kak? Banci. Galak indo, dak percayo. Lek gue kaku. Lek gue kaku.